10 päeva pärast algava Jatskaare üks esinejatest Kristjan Randalu pani kokku grupeeringu, mis koosneb eranditult maailma tippmuusikutest, kes ei ela oma sünnimaal. Süüriast, Kreekast, Vietnamist ning peredega Euroopasse põgenenud muusikud kohtuvad tuuril igapäevaselt põgenike probleemidega. Radar käis Kristjan Randaluga tuuril kaasas mehe teisel kodumaal Saksamaal. Üritan nii iga teine päev. No siis võib-olla kogu välja mingi kolm korda nädalas või midagi taamist. Isegi hoolimata selles, mis linnas sa parasjagu viibid. Jaa, kindlasti just. Oleme koos Eesti ühe tunnustatuima pianisti Kristjan Randaluga Münchenis kontserttuuril. Ta on lõpetanud oma tavapärase tunniajalise jooksuringi. On keskpäev ning õhtuse proovini on aega veel 5 tundi. Mõned päevad tagasi Brüsselis. Väga tore kontsert oli, täitsa täisklubi, et kuidagi toimis hästi. Ja siis pärast jäin juttu rääkima ühe Hiina pianistiga, kes õpib praegu Brüsselis ja siis tema nagu, ma ei saanud algus üldse aru, siis ta nagu jaa, et mul meeldib see lugu ja see lugu, ma saan ootu, et sa mõtled nagu sellel plaadil, jaa, siis ta võtab telefoni välja, jaa, see siin ja see ja siis tal olidki plaadid olemas ja kõik ja nagu Hiinast, et okei. Kristjanil oli märtsis ligi 10 kontserti üle Euroopa erinevate grupeeringutega. Kuid helilooja ja pianistina on ta jazzi maailmas sedavõrd nime teinud, et pole harvad juhud, kui talt tullakse pärast kontserti autogrammi küsima. No kahtlemata on ta meie rahvusvaheline mees, et Kristjan on tõepoolest väga suurtes projektides osalenud. Festivali Jazzkaar kunstiline juht Anne Erm on Kristjani karjääri jälginud algusest peale. Mis aastas sul esimene plaat on? Kristjani oma. 99, aga see oli nagu käsitöö. Oi, siin on veel Kristjan Randalu. Siin on Bodek Jankega, Jankegrupiga. Siin on Kristjan Randalu. Kristjan Randalu. Olen tõesti siin. Mõnikord juhtub ka kontsertreisidel olles, et inimesed, noh, ütleme, kui on päevane aeg enne kontserti, no, et keegi tahab tundi, eratundi. Eratundi, jah? Jah. Ma tean kolleege, kes siis niimoodi konkreetselt välja kuulutavad, kas või oma mingi sotsiaalmeedia kontole, et umbes, et ma olen tulemas sinna ja umbes võtke ühendust. Ühes sellises eratunnis on näiteks käinud Kristjani bändikaaslane mitmes projektis poolakas Bodek Janke. Õpetaja nii-öelda oli öelnud, et okei, et see pole odav, aga see saab olema su elu parim tund. Ja ma ei tea, mis see siis oli, oli see 2 tundi või poolteist või midagi taolist ja oli see vist 200 eurot. Bodek on Kristjani üks lähemaid sõpru. Nende tutvus ulatub aastate taha. 27. 27 years? Yes. Oh my god. I'm older than 27 actually. And you share a similar background. We both are from eastern part of Europe and we both came to Germany when we were kids. And both our parents are or were musicians. And all piano players actually. So this is, you know, a lot to share actually. Kristjan kolis koos perega Saksamaale, kui ta oli 9-aastane. Tema isa, Kalle Randalu nimi, on paljudele eestlastele tuttav. Kui palju selle aega võrreldes Saksamaa muutunud on? Väga palju, ma arvan. Või minu jaoks ilmnähtavalt. Et kogu põgenike teema, mis tundub eriti Eestis olles ikkagi, ma ütleks, on see väga abstraktne, et seda sa näed meedias, aga mitte ei koge ise vahetult. Ja on ikkagi ka minu Saksa kodu lähiümbruses olukordi või kus ma näen silmnähtavalt, et see on muutunud. Räägi see näide, sul on üks konkreetne näide sellega. Näiteks üks trammipeatus, kus muidu lihtsalt, ütleme, eriti palju ei toimunud, vahetult selle juures on surnuaed ja sinna taha jäävad ühed kasarmud, mida enam ei kasutatud ja siis need pandi nüüd jälle toimima siis põgenike peatus kohana. Ja selle tõttu on kogu see keskkond seal muutunud, ütleme lihtsalt, et inimesed, kes seal liiguvad, plus see, et seal vahetult läheduses ei ole eluks vajaliku struktuuri, ütleme see, et juba poodi minna eeldab, et inimesed marsivad läbi surnu aja,
Noh, see ei ole üldse nüüd hinnang, et üks on hea või halb, aga see on lihtsalt, et see on konkreetne. See on nagu käega katsutav. See ei ole see, et sa loed lehest või näed telekast, et keegi tuleb paadiga kuskilt ja siis on mingi istub kuskil kaugel, vaid see on vahetult seal. Sul ema isa elavad Karlsruhes jätkuvalt, eks ole? Ja. Kas nemad tunnetavad, et kuidagi see turvalisus on muutunud? No, ma arvan, et lihtsalt on palju tekkinud selliseid ikkagi siis ka meeste grupeeringuid, kes on silmnähtavalt võõramaalased ja liiguvad ja siis ikkagi juba ise ka olles mõjutatud meediast võib-olla tiksub taga kuskil kuklas mingi mõte, et ei tea või oled ikka nagu niimoodi kahe vahel või nii-öelda valves, noh, et kas see nüüd just õige on, aga no tahes tahtmata, ma arvan, kogu selle mingi noh, üleüldise terroripaanika ka igal pool. Kui te kunagi Nõukogude Liidust läksite, et kas te defineerite ennast kunagiste pagulastena või põgenikena? Ei, seda ammugi mitte, aga ma olen alati tajunud Saksamaal ka, et no eriti varem, arvan, nüüd on see teema üldse pagulased ja nii, et see on jällegi muutunud nii aktuaalseks, aga eks on omamoodi alati nii olnud, et sellise asüüli noh, paluvaid inimesi ja nii, et on ikka Saksamaale tulnud. Ja ma olen tajunud just seda, et tähtis on keeleoskus väga, et just see sulandumine, no muidugi palju sõltub ka pealiskaudselt välja nägemisest, ütleme lihtsalt minu puhul, kui ma inimestega suhtlen, siis nad kohe esialgu ei ütle mulle, et ma olen kuskil mujalt. No ja siis kui keel on suus, siis tekib võib-olla arutelu, et no kus kandist sa oled, aga see, et sa üldse väljapoolt tuled. Aga ma tajun küll just eriti bürokraatias ja niimoodi, et võib tekkida selliseid diskrimineerivaid olukordi, kui mingi ametnik tajub, et, no, et sa oled mingi tema jaoks mitte võrdväärne. No, et sa, no, on hea, kui sa oled võimeline nii-öelda samal tasandil vastama ja siis ei ole ka mingit probleemi. Et muusikute seltskond on väga rahvusvaheline, seda näeme õhtuses proovis. Müncheni suurimas jazziklubis esineb Kristjan Randalu täna koos Maria Manusaki bändiga. Oma vahel räägitakse inglise keeles. Kuid poolakas trummar ja armeenlasest puhkpillimängija räägivad oma vahel vene keeles. Тоже приехали в начале 80-х годов. Но другое дело вот они, потому что они все грабители. Я их знаю очень хорошо. Ну, конечно. Ning kreeklasest viiuldaja ja armeenlasest puhkpillimängija suhtlevad kreeka keeles. Ning eestlasest pianist ja poolakas trummar räägivad with Christian in German usually, yeah. Et Euroopas on segased ajad selle ilmestamiseks, toob Kristjan ühe näite bändi tuurilt. Olime bussiga teel Brüsselist Amsterdami. Noh, oled nii-öelda keset Euroopat, tegelikult ju riigi piir ei ole. Järsku on peatus, buss pannakse seisma, politsei tuleb sisse ja nõuab kõikidelt dokumente. No ja siis, okei, okay, no nii on, seda võib ju kuskil juhtuda ka mis iganes ületad Šveitsi piiri või niimoodi, et nagu otseselt ka midagi ei ole vaja, aga ikkagi on. Aga siis tajuda ka seda, et, noh, et mulle vaadatakse korra otsa ja vaadatakse võib-olla, et kas foto on sama ja nägemist, aga siis kui on mingid natukene teise välja nägemisega tegelased seal bussis, siis veedetakse nendega rohkem aega, küsitakse küsimusi, mis te teete, miks te teete, kaua te sinna jääte ja tajuda seda pinget natukene õhus et ja just, et kus see tuleb ja miks see tuleb. Ja... Üks neist, kellega Kristjan just tuuri lõpetas, on Kreekast pärit passimängija Petros Klampanis. Petros elab hetkel New Yorkis, kuid elab aktiivselt kaasa oma koduriigis sündivale. Actually another thing that I'm proud about the Greeks is the way that they've handled this situation and as I said, it's a country that it's under crisis itself, but still people have this automatism of, you know, they're compassionate people, so they really help refugees and
I'm really glad to witness that, actually. My island is on the west side of Greece, and most of the events are happening, you know, in Chios and Lesbos and the islands that are close to Turkey. Pagulast kriisist ajendatud on ka Kristjani järgmine projekt Limes Occidentalis. See tuleb esmaesitlusele Jatskaare raames aprillis. Seal teevad kaasa nii Petros kui ka Poodek. I have set up a few projects and concerts with refugees and also helped some people with you know, getting people to Germany and organizing housing for them, organizing visa and all these paper issues, which is very, very heavy. I mean, for someone who is coming from a totally different world and doesn't speak English or German or something, it's really heavy to get along with paperwork and bureaucratic, you know, challenges. Kristjan otsustas 10 aastat tagasi, et kolib taas Eestisse. Siin on tal pealinnas korter ja maal maja. Sul on hea võrdlus nagu Saksamaaga, et kas Eestis inimesed, kas nad muretsevad üle, ala, ei saa üldse aru sellest probleemist? No ma julgeksin öelda, et muretsevad üle ja ei saa üldse aru, sellepärast, et see faktiline kokkupuude. No lihtsalt, kui mul meenuvad mingid näited, kui ma see teema kerkib kuidagi juhuslikult ja siis kui tuleb kommentaarine, no jah, et ma siis olin Tallinnas ja siis liikus seal kamp musti mehi ja siis ma nagu ootan, no ja kuidas see jutt nagu edasi läheb, aga see ongi juba selle šoki tipphetk, et seal liikus grupp musti mehi. No siis ma küll arvan, et oleks vaja natukene rohkem võib-olla kogemust teiste inimestega ja nagu lahti mõtestada see, et mis see konkreetne oht siis on. In this like kind of dark situation, I'm still very optimistic that something good is going to happen. And actually throw away all boundaries and all borders that exist. Te selle sama bändiga olete koos esinenud? Null. Täna õhtu saab olema esinemine. Aga esimest korda seda muusikate koos mängisite eile õhtule? Eile öösel? Eile öösel, sest kõik kuidagi venis niimoodi ja lõpuks hakkasime proovi tegema. Oli kell 11 või midagi ja no nii ta läks. Konkreetse muusika puhul ütleme see, kuidas mängitakse, see, mis noodis kirjas on, päris ei kattu. Konkreetsete nootide puhul seal olid need asju, mis näiteks noodis pole kirjas. No ja siis küsid, kus need on ja siis on see selgub, et neid polegi kuskil, tähendab kuule plaadid. So this is, you have to read between the lines. Okay, so that's a good information. You need to... Kas jazzmuusik on mugavim olla Eestis või Saksamaal? Ma arvan, et jazzmuusik pole mugav olla mitte kusagil, aga... Aga ütleme, mis tähendab olla. No, ma olen kodumõttes Eestis, aga muusikuna ma ei taju, et ma olen Eestis. Nagu sellises tavalises nii-öelda majanduslikus võtmes, et kui ainult Eestis olla, siis ma ei tea, kas saaks lubada endale viisakaid Euroopa hotelle ja normaalseid restorane. Ma isegi arvan, et saab küll, aga see sõltub siis sellest, et mida teha ja millist muusikat mängida ja noh, et mitte tingimata väga loomingulise muusikaga ainult. Ma arvan, et see eeldab natukene rohkem sellist meelelahutuslikku teenust. Sinu jaoks oleks mõeldamatu, et sa lähed kuskil baari ja mängid taustaks? Jah, võib küll nii öelda ja esimene faktor on juba see, et ma ei tea, näiteks Eestis küll mitte ühtegi baari korraliku klaveriga. No ma olen kuulnud, sa oled väga nõudlik selles osas. Noh, väga nõudlik, kui võib seda nõudlikuks nimetada, et ma vajan pilli, mida ma mängin. Selles mõttes, et ma ei ole nõus mängima mingi asendus plastmasstükil. Noh, ütleme lihtsalt, et see juba seab piirid oma ette ja see mingil määral paneb ka paika, et mis see lõptulemus siis peab olema või miks see üldse peab olema. Noh, et ütleme, juba asi jääb selle taha, et juba pilligi ei ole, siis võib eeldada, et päris palju muid asju ka ei ole. Oled sa öelnud kontserti ära sellepärast, et nad ei suuda pilli leida sulle? Muidugi. Tõsi, jah? Ei, no see on esimene küsimus. Aga sa ei tunne ennast siis, et ma olen nii arrogantne ja ülbe?
no ma ei arva, et nüüd see oleks nüüd arrogantsuse küsimus, kui lihtsalt, et mulle ei anta töövahendit, vaid esialgu ma räägin tõesti akustilisest tiibklaverist. Noh, kus võib nüüd hakata arutama, no miks tiibklaver on juba nii palju, võib ka pianino olla. No. Sul on noodivihik alati kaasas? Jaa, on küll. Mis sul veel need asjad on, mis sul kindlasti kaasas pead olema? Näiteks mitte nüüd küünekäärid, aga see, nagu, mis see õige nimetus on. Ah, see, millega lõigata. Klõpsutaja selline. Jaa, see. Viil klaasist, sellepärast, et jällegi kogemuse põhjal. Mul on lennujaamas võetud metallviil ära. Nii, päevik. Päevik? Jaa. Sa kirjutad iga päev? Mitte iga päev, aga selles mõttes, et kui tuleb mõte, siis ja jooksukingad. Kas oled sa kunagi mõelnud selle üle, et miks ma ei võinud popmuusikuks hakata? Et kui palju fänne mul siis oleks? Ei ole. Selles mõttes, et juba pilli valik oleks siis vale. Ja ma olen lihtsalt puht juba nii, selles mõttes, et see, no, see ei ole mina või, no, või ma ei tea, see ei paku mulle pinget. See minu ignorantsus, aga mul nagu ei puudub selles mõttes nagu otsene aukartus artisti ees, kes tuleb USB-pulgaga esinema. Kas sa Taukarit tead? No selles mõttes ma tean nime, ma ei... nii palju kui ma autoga sõites võibolla raadiot kuulan, siis on... Võibolla niimoodi läbi jooksnud, aga selles mõttes ma otseselt kursis ei ole. Kas ma peaksin? No ei, see sõltub sinu valikutest.